Azul fell-am, azul fell-ak, azul fell-awen merra wid i ɣ-d-yeṭṭafaren di tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, lqahwa n Dda Qasi neɣ lqahwa n talwit. Ad nesteṛḥeb, ad s-nini i gma-tneɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-teldiḍ tawwurt, imi ɣ-tefkiḍ taswiɛt i wakken ad ncarek gar watmaten d tyessetmatin d kenwi i ɣ-d-yeṭṭafaren tadwilt-agi. Ad ɛeddiɣ s leɛḍil directement ar s atmaten. Ad s-nini azul fell-awen. Srid ar gma Belqasem, ad s-nini azul fell-ak. Azul fell-ak. Gma Belqasem d apasteur, d ameksa di tmezgida dagi di temdint anda nella, d timezgida n Leqbayel. Daɣen d apasteur deg yiwet n legliza akkenni, deg yiwet n legliza akkenni, c'est des Chinois. Gma Brahim yusa-aneɣ-d si la Bretagne, d apasteur di Vitré, dans une église à Vitré. Uqbel ad nɛeddi ar ayen i d-nhegga ass-agi, ad t-id-ncerk yid-wen, ad nesfaydi yid-wen s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ad s-nefk asawaḍ i Dda Muḥend. Dda Muḥend, ass-agi daɣen ad ɣ-d-yecnu ayen i d-yerra Ṛebbi ɣef wul-ik. Donc, asawaḍ atan ar ɣur-k a Dda Muḥend akked gma Ɣilas. Azul a Racid, azul a wid i d-yettwalin la caméra, azul akk fell-awen. Ccna d-newwi ass-agi, yeqqar-d: "A kunwi i yessnen awal." Awal n Sidi Ṛebbi. A kunwi yesɛan liman, kunwi yessnen awal-is, kunwi umi yuɣal ccan, iqeddcen i lmend deg yisem-is, ilit d amedya yelhan, Yasuɛ zeddig wexxam-is. Ilit d amedya yelhan, ɣur-wen i twehha tmuɣli. Kunwi am ttejra yeẓẓan, yerna deg umkan lɛali. Ilit d amedya yelhan, ɣur-wen i twehha tmuɣli. Kunwi am ttejra yeẓẓan, yerna deg umkan lɛali. Ar ɣur-s medden akk urǧan, lfakya-s amek ad tili, ma d lxux akked ṛṛemman, neɣ d lwerd ilili. A kunwi yesɛan liman, kunwi yessnen awal-is, kunwi umi yuɣal ccan, iqeddcen i lmend deg yisem-is, ilit d amedya yelhan, Yasuɛ zeddig wexxam-is. Ccan i wen-yuɣalen, teẓram ur yesɛi ssuma. D Ṛebbi i wen-d-issawlen, yesbedd-iken i tmezgida. Ccan i wen-yuɣalen, teẓram ur yesɛi ssuma. D Ṛebbi i wen-d-issawlen, yesbedd-iken i tmezgida, i tqeḍɛit i d-yettawḍen, i Ilaq ad d-taf ameksa, ad yili d win ḥninen, liman laman ireṣṣa, a kunwi yesɛan liman, kunwi yessnen awal-is, kunwi umi yuɣal ccan, iqeddcen ilmend deg yisem-is, ilit d amedya yelhan, Yasuɛ zeddig uxxam-is, a kunwi yesɛan liman, kunwi yessnen awal-is, kunwi umi yuɣal ccan, iqeddcen ilmend deg yisem-is, ilit d amedya yelhan. A Yasuɛ zeddig uxxam-is. Amin. Amin. Tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen, gma Ɣilas akked Dda Muḥend. Ad nili d amedya yelhan, akka d-yenna Dda Muḥend, gma-tneɣ Muḥend, axaṭer Yasuɛ zeddig wexxam-is. Ad nili nekkni d timezgida, timezgida n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ɛeddiɣ srid ar gma Belqasem, imi d ameksa di tmezgida, yeɛni c'est un pasteur dans une église. Ass-a nebɣa ad necrek, ad nesqerdec wagar-aneɣ akked wid i ɣ-d-yeṭṭafaren yiwet n tneqqiṭ akkenni, ad nettwali timezgida akked tsertit. Mu neqqar s tefransist, qqaren-as la politique. Amek timezgida i tettwali, neɣ d acu i d-yeqqar wawal n Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan taneqqiṭ-agi, tamsalt-agi, gar tmezgida akked tsertit. Ad zwireɣ seg-k, a gma Belqasem. Merḥba yes-k i tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Donc, d acu i tzemreḍ ad yi-tneddreḍ akka, ama d nekkini, neɣ ad tneddreḍ wid i ɣ-d-yeṭṭafaren akkagi, ɣef temsalt-agi? Tazwara, tanemmirt imi ɣ-d-tɛerḍeḍ ɣer tedwilt-agi-inek. Tanemmirt. Tis snat, ilaq ad d-nini belli sujet-agi fi d-thedreḍ, tasertit, mačči d ayen isehlen yiwen ad d-yemmeslay fell-as, axaṭer am akken i qqaren s tefransist, sensible. Lameɛna, amasiḥi yettidir am akken c'est un citoyen, anda ma yella di tmurt-is, ad yesɛu tiktiwin ɣef tsertit, et cetera. Acu kan, acu d-yeqqar wawal n Ṛebbi ɣef annect-agi? Amek amasiḥi ilaq ad iɛic anda i yella, comme un bon citoyen. Netta dɣa, lukan ad nmuqel s telqey deg wawal n Ṛebbi, ad nwali akken awal n Ṛebbi yeddemmir amasiḥi i wakken ad yili un bon citoyen. Tagi d l'idée principale i nezmer ad naf. Tis snat, est-ce que amasiḥi neɣ est-ce que Ṛebbi ur iḥemmel ara, amek i s-qqaren, les autorités, neɣ wid iḥekmen. Wid iḥekmen. Amek yezmer ad d-nerr iseqsiyen-agi-ni? Lukan ad nwali di Lɛehd Aqdim neɣ Lɛehd Ajdid. Nesɛa snat les perspectives akken i qqaren. Di Lɛehd Aqdim, ad nwali belli Musa, asmi i yella iruḥ iḥerr-d agdud n Sidi Ṛebbi, At Isṛayil si Maṣer, yella am akkenni d nnbi, lameɛna yella akken d ccaf n le peuple, yeḥkem fell-asen. Dɣa ma nruḥ akin ɣer zdat, Josué neɣ Hucaɛ daɣenni, akken yeṭṭef amkan-is asmi i yemmut Musa. Umbeɛd dɣa, asmi ɛacen di tmurt, deg uneẓraf, di ṣṣeḥra, Sidi Ṛebbi, neɣ ccɛeb-is, yessuter agellid. Dɣa, Sidi Ṛebbi, si tazwara, am akkenni ur d-iwɛa ara ad sen-d-ixdem agellid si tazwara. D agdud i yessutren. Dɣa yefka-yasen-d Caɛul, yellan d agellid amezwaru. Umbeɛd, asmi Caɛul iɛuṣa awal Ṛebbi, ur yesli ara i wawal Ṛebbi, dɣa Sidi Ṛebbi yextar Dawed. Nnbi Dawed, win ansa ara d-yessufeɣ Lmasiḥ-ines, win ay yellin d amsellek n ddunit, akka ɣer zdat, leqrun i d-iteddun. Dɣa asmi yella Dawed daɣen d agellid, yella d agellid, lameɛna yella am akken d nnbi daɣen. D nnbi, yemmeslay-d sɣur Sidi Ṛebbi. Igelliden i d-iteddun, am Sliman, win umi qqaren Sliman s teqbaylit, agellid ameqqran, win yellan akk d amerkanti zik-nni, d agellid yeččuren d lḥekma, daɣen. Yella d agellid, yeḥkem ɣef ugdud-is, lameɛna d nnbi daɣen. Netta i yuran aṭas ihellilen, umi qqaren les psaumes s tefransist. Donc, ma nmuqel la perspective taqdimt, lɛahd aqdim, ad nwali am akkenni mazal ur tefriq ara leḥkem n tsertit akk d liman. Surtout di lweqt-nni n liman n Wudayen. Lameɛna asmi d-yusa Lmasiḥ, asmi lɛahd aqdim yekfa, lɛahd ajdid yebda-d. Yebda-d, ouais. Lmasiḥ asmi d-yusa s nneɛma-ines, yefka-d une perspective d tajdidt. La perspective-ines, elle est révolutionnaire, akken qqaren s tṛumit. Asmi d-yusa Lmasiḥ, nezmer ad nɣer yiwen passage di Matta. Dɣa llan Ifariziyen, ur ḥemmlen ara Lmasiḥ. Acuɣer ur t-ḥemmlen ara? Axaṭer yesɣaray, yeččur d lḥekma, u aṭas n lɣaci i t-iḍefren. Am akkenni ččuren d tismin, nnan-as: "Amek? Nekni acḥal-agi nesɣaray di lǧameɛ iqedsen, ur d-sellen ara lɣaci. Meɛna wagi atan yusa-d akka, d'un coup, ḍefren-t irkel, dɣa usmen fell-as, yiwet tikkelt usan-d i wakken ad t-jerrben, di Matta 22, nezmer ad nɣer à partir du verset 15, anda, inek, Ifariziyen-agi ttqelliben amek, am akkenni, ad t-jerrben. Oui. Ad t-jerrben s imeslayen-is. Akken kan ad d-yeɣli deg wawal, akken i qqaren s teqbaylit. Dɣa wwin-t-id, qerben-d ɣur-s, nnan-as: "Ma yella d leḥlal fell-aneɣ ad nxelleṣ leɣrama i Qayṣer?" Oui. Acimi s-nnan akka? Axaṭer di lweqt-nni, lweqt n Ṛuman, d Qayṣer i iḥekmen akk, mačči kan ɣef lǧiha-nni n Palestine, daɣen At Isṛayil, iḥkem akk ɣef la Méditerranée, akken un grand empire, non, il est connu, hein. Dɣa Udayen di lweqt-nni, am akkenni d amennuɣ yellan gar-asen. Llan kra Wudayen ur ḥemmlen ara At Ṛuman. Oui. Nnan-as wigini, am akkenni d imesbaṭliyen, usan-d ad ḥekmen tamurt-nneɣ. Donc, bɣan ad t-pijin, ad t-pusin, ad t-demmren i wakken ad d-yeɣleḍ ḍidd César. Dɣa ma yeɣleḍ contre César, dɣa akken mi qqaren s teqbaylit, terwi fell-as. Amek i s-nnan, asmi d leḥlal fell-aneɣ ad nxelleṣ leɣrama i Qayṣer, dɣa yenna-yasen: "Fket-iyi-d aṣurdi." Imi d as-d-fkan aṣurdi, d aseqsi, Lmasiḥ akka i ixeddem dima. Ad s-fken asteqsi, ad d-yerr s usteqsi. Oui. Amek akken yeččur d lḥekma, une intelligence supérieure. Yenna-yasen: "Fket-iyi-d aṣurdi", mi s-d-fkan aṣurdi, yenna-yas, iwelleh-it akka ɣur-s, yenna-yas: "Udem yellan ɣef uṣurdi-agi, menhu-t?" Dɣa nnan-as: "D Qayṣer, neɣ c'est César, l'effigie-nni." Yenna-yas: "Ah bon, ihi d Qayṣer." Yenna-yas: "Ihi rret i Qayṣer ayen yellan n Qayṣer, i Ṛebbi ayen yellan n Sidi Ṛebbi." Dɣa wid akken i d-yusan ad t-jerrben, ttwaṭṭfen di tefxet-nni-nsen. Yenna-yas: "Amek akka nebɣa ad t-id-nesseɣli deg wawal, dɣa atan yesɛewq-aɣ akk amek ara nexdem, yesḥeṣl-aneɣ." Parce que atan ur d-yenna walu ḍidd Qayṣer, u dɣa même yenna-d quelque chose, ilaq ad neṭṭfer Sidi Ṛebbi. Am akken i Lmasiḥ yessers-d lsas n tikta umasiḥi ɣef wayen yeɛnan tasertit. Ayen yellan n Qayṣer, n Qayṣer, ad t-nawi Qayṣer. Oui. Ayen yellan n Sidi Ṛebbi, ad t-nerr i Sidi Ṛebbi. Amin. Tagi d tikti tamezwarut i nezmer ad d-nini ɣef usuji-agi. Tanemmirt-ik. Ça fait vraiment plaisir. Ṣaḥit a gma Belqasem. Azul fell-ak. Azul. Lqahwa, lqahwa gma-nneɣ. Lqahwa. Ça va, ṣaḥit. Indispensable. Ẓer-itt-id bien, hein? Ur k-ak-terwel. Gma Brahim, twalaḍ ayen i ɣ-d-icrek gma Belqasem, d acu i tzemreḍ kečč ad tkemmleḍ ɣef annect-agi, neɣ d acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tcerkeḍ nniḍen? Acu ara d-iniɣ, ayen i d-yenna gma-tneɣ d ayen yellan, imi mačči d nettat i d-yennan, Sidi Ṛebbi i d-yennan ayagi, d awal yeddren. Nekkini bɣiɣ kan ad d-hedṛeɣ ɣef tsertit n ddunit. Bɣiɣ ad d-iniɣ, yal yiwen d argaz d tameṭṭut, tasertit tella deg-s. Yiwen deg uxxam-is, akken s-qqaren s tefransist, c'est un leader deg uxxam, c'est le chef de la famille, d imḍebber ameqqran deg uxxam. Donc il y a des projets, hein. Chacun a des projets dans la maison, hein. Les projets, amek ara tɛiceḍ, les projets, amek ara twehheḍ ar berra. Donc, ayagi merra déjà d tasertit. Am akken i d-yenna gma-tneɣ Belqasem, ayen yellan i Qayṣer, n Qayṣer. N Qayṣer. Ayen yellan n Rebbi, n Rebbi. Dagi ad d-naf leḥmala tameqqrant n Sidi Rebbi, imi nenna-t-id di Yuḥenna, ixef wis 3, yenna-yas, imi Sidi Rebbi iḥemmel ddunit merra, yefka-d mmi-s aɛziz i wakken yal yiwen yumnen yis ad yesɛu ddunit n dayem. Imi akka icebbeḥ-d Rebbi, même win iḥekmen yelha neɣ diri-t, iḥemmel-it Sidi Rebbi. Acu, nekkini bɣiɣ ad d-fkeɣ, yeɛni, awal, il va être peut-être sensible pour quelques-uns, hein. Di tmezgida n Sidi Rebbi. C'est ça, c'est une question vraiment, oui. Di tmezgida n Sidi Rebbi, ilaq tasertit ur tkeččem ara tawwurt n tmezgida. Ussan-agi iɛeddan, ɣriɣ yiwet n tektubt, yiwen ugellid ameqqran, il est très connu en Fransa, Charlemagne. Hein ? Oui. Charlemagne, yenna-yas, moi Charlemagne, roi et empereur. Hein ? Yettma d agellid di tsertit, yernu d agellid di ddyana. Oui. Lameɛna ur nezmir ara ad nsers yiwen uḍar dagi akked yiwen uḍar dagi. Yenna-yas, ad tɛiceḍ d Sidi Rebbi neɣ di ddunit. Oui. Hein ? Sans oublier qu'on fait partie de ce monde, akken i d-yenna Belqasem, aql-aɣ di ddunit, ur nettruḥu ara, yeɛni, ad neɛzel iman-nneɣ i wakken ṣṣbeḥ tameddit d taẓallit, d taẓallit, neɣ aql-aɣ di ddunit, ilaq ad nɛic akked ddunit-agi. Ilaq amek ara tḥemmleḍ lɣir-ik. Hein ? Tura, bon, nekk ad ḥemmleɣ gma, weltma di Lmasiḥ, i lɣir-iw amek ara t-ḥemmleɣ? Ma ur ɛaceɣ ara yid-s, hein ? Amek ara ɛaceɣ akked lɣir-iw? Ass-agi-nni, di tmurt-agi n Fransa, il y a un événement exceptionnel ara d-yasen ussan-agi, c'est les élections présidentielles. Oui. Nhedder tasertit di berra. Oui. Hein ? Mkul yiwen yesɛa, amek i s-qqaren s teqbaylit, une opinion. Mkul yiwen, yeɛni, yesɛa, Yesɛa tikti. Tikti-ines. Voilà, yesɛa tikti-ines. Anwa argaz i ilaqen i tmurt-agi? Oui. Anta s tmeṭṭut i ilaqen i tmurt-agi? Anwa-t uparti-agi i ilaqen i tmurt-agi? Lameɛna icebbeḥ-d Rebbi, yiwen, ma tiliḍ d amasiḥi, ur s-teqqareḍ ara argaz-agi neɣ, ilaq ad tmuqleḍ ayen i d-yewwi wergaz-nni s tektabt iqedsen. Argaz-agi ma iḥemmel ddunit akken i tt-id-yenna Sidi Rebbi. Argaz-agi ay yerra d berzidan n tmurt, ma yebɣa, ma yezmer, yeɛni, a ɣ-yeǧǧ ad nɛic tudert-nneɣ n Lmasiḥ akken tlaq. D ayagi ara nettmuqul. Lameɛna, ilaq ad teqqim di berra n tmezgida. Tamezgida, mi ara d-nekcem, zemreɣ ad ssiwḍeɣ ad hedṛeɣ akkagi, yeɛni, i tmezgida n tmurt n Leqbayel, xaṭer ẓriɣ tamurt n Leqbayel, nekkini ẓriɣ, kkiɣ-d si tmurt-agi, j'étais un très bon militant, un grand militant. Asmi i qebleɣ s nneɛsab ul-iw, i ḥemmleɣ lɣir-iw i yellan d aɛrab. Ass-agi ur ttsetḥiɣ ara ad t-id-iniɣ. Oui. Zik, icbiḍ, amek ara k-d-iniɣ, zik qqareɣ-as nekk d aqbayli, nekkini d lemxeyyer di ddunit. Ulac sennig aqbayli. Ma ass-agi Sidna Ɛisa yenna-yi-d, yal amdan, xaṭer Adem, asmi t-id-ixlaq Sidi Ṛebbi, iddem-d akal, yenna-yak tira iqedsen, c'est des quatre coins de la terre. Si rebɛa temnaḍin. Voilà. Ah, oui. Itma, nekkini lliɣ di Adem. Acinwa, seg lli theddrem ɣef Icinwiyen, llan di Adem, Aɛraben, ur nezmir ara ad nini ass-agi, nekkini ad d-kkeɣ nnig wiyaḍ. Ilaq ara nettut belli Sidna Ɛisa yenna-yak, win ay yesbedden iman-is, ad t-id-serseɣ. Donc, ilaq ad nili, ad nekref tigecrar-nneɣ, ilaq ad nili dans l'humilité, wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-issali. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, i watmaten-nneɣ imasiḥiyen n tmurt n Leqbayel, tamezgida n Sidi Ṛebbi. Tamezgida ilaq ara tekcem tsertit ar daxel. Tasertit n tmezgida d Sidna Ɛisa, d aqerru n tmezgida, u Sidna Ɛisa d leḥmala n Sidi Ṛebbi. D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, i watmaten-nneɣ. Amin. Lweqt iḥerṣ-aneɣ vraiment, aṭas n tneqqiḍin i nezmer, aṭas i nebɣa ad d-nini, aṭas i nesɛa deg wul-agi. Aṭas i nebɣa ad ncarek, mačči wakken ad d-nini nekkni aql-aɣ nbedd dagi, mais nettcarek wway-gar-aneɣ akkagi, vraiment, ça fait plaisir, axaṭer nekkini personnellement sfaydeɣ-d sɣur-k, sfaydeɣ-d sɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Et Ar taggara n tedwilt-agi, bɣiɣ ad d-fkeɣ une idée, neɣ ad d-fkeɣ tikti, ayen i d-nefhem akkagi, i wid i ɣ-d-yessawḍen di lweqt-agi, balak ahat ur tellam ara di tazwara, nenna-d akkenni timezgida, amek timezgida ara telḥu qbala neɣ di tudert-nsen akked tsertit neɣ akked wid i ɣ-iḥekmen. Gma Brahim yefka-d, yenna-ak timezgida, c'est-à-dire nekkni n at ddunit-agi, cukkeɣ tennam-t-id di sin, aql-aɣ di ddunit-agi, lameɛna mačči n at ddunit-agi. Lmasiḥ ur d-yusi ara i wakken ad aɣ-yegzem neɣ ad aɣ-yefreq si ddunit-agi, ad aɣ-yebḍu ɣef wayen yellan d leḥkem n lqaɛa-agi neɣ d twaculin-nneɣ. Lameɛna xaṭi, yusa-d i wakken ad aɣ-d-yini neɣ ad aɣ-d-yemmel amek ara nɛic s leḥmala, amek ara nɛic s lehna, amek ara nɛic s tmusni, s lekyasa n Sidi Ṛebbi ar ɣur-sen. Gma Belqasem yenna-d di tazwara, Sidi Ṛebbi yettmuqul, lḥaǧa yakk tamezwarut akk yettmuqul lemxalṭa gar-as netta akked wemdan d-yexlaq. La relation personnelle d'abord. Et puis ma ifat nseggem lemxalṭa-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, ad naf umbeɛd ad nẓer amek ara nseggem lemxalṭa-nneɣ akked lɣir-nneɣ, ama d tawacult-iw, ama di tmezgida, d atmaten akked tyessetmatin, ama d wid i ɣ-d-yezzin, anagar wid i ɣ-iḥekmen. Yenna-ak, ḥemmleɣ ayen din lemtel-agi i d-yenna Belqasem seg wawal n Ṛebbi, err i Qayṣer ayen yellan i Qayṣer, i Ṛebbi ayen yellan i Ṛebbi. Err i Qayṣer ayen yellan i Qayṣer. Xelleṣ les impôts-inek. Ẓẓel ɣef les autorités-inek. Xaṭer yiwet, mi ara d-nini di lweqt-agi anda nella, ahat nezmer ad nɛic di lweqt n Qayṣer? Est-ce que nezmer ad nɛic di lweqt n Qayṣer? Pourtant, agdud n At Isṛayil, yellan d agdud n Ṛebbi di lweqt-nni, ɛacen. Lameɛna, ttmuqulen s wakken nniḍen. C'est pour ça, Lmasiḥ yerra-ten, am akken ad d-nini, iseggem-iten, mkul yiwen yerra-t ar s amkan-is. Di lweqt-nni, les partisans d'Hérode, neɣ les Hérodites, akked Wudayen msefhamen, i wakken ad jerrben Yasuɛ Lmasiḥ, et pourtant uqbel ur ttemsefhamen ara. Llan ur ɛdilen ara, xaṭer yella yiwen n lbaṭel d ameqqran di lweqt-nni. Lameɛna Lmasiḥ ur s-nnin ara i Wudayen di lweqt-nni, ur ttxelliṣet ara les impôts-nwen, axaṭer leḥkem-agi diri-t, axaṭer leḥkem-agi d amesbaṭli, xas akken d ṣṣeḥ yella lbaṭel di lweqt-nni. Lameɛna Lmasiḥ yenna-yasen, rret i Qayṣer ayen yellan i Qayṣer, rret i Ṛebbi ayen yellan n Ṛebbi. Ma yella nerra i Ṛebbi ayen yellan d ayla-ines, ad naf automatiquement ad nerr i Qayṣer ayen yellan d ayla-ines. Lukan ad nili d atmaten, amek i d-yenna wawal n Ṛebbi, timezgida d lǧetta n Lmasiḥ, anida netta yella d aqerru n tmezgida, lukan ad s-nesseɣdi netta ayen i ɣ-d-yenna, ad nbarek les autorités-nneɣ, ad neẓẓal fell-asen, ad neẓẓal ɣef wid i ɣ-iḥekmen. Et puis, ma yella nufa-d ad ɣ-ttqehhiren, ma yella nufa-d ur ttqadaren ara liman-nneɣ, Lmasiḥ yenna-ak ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik, ad teẓẓalleḍ fell-asen, ad tuẓumeḍ fell-asen. Bɣiɣ uqbel ad fkeɣ amedya i gma, ad nekfu s tseddart-agi. Semḥ-iyi, cukkeɣ Belqasem. Llant kra n tneqḍin ilaq ad t-id, vas-y, akken nexdem la conclusion. Ilaq ad nwali belli tasertit mačči d ayen n diri. Telha. Tasertit, am win ixeddmen d ṭṭbib, am win ixeddmen d afremli. Ma nmuqel daɣen d acu-tt la politique? La politique, c'est un système qui gère les affaires publiques. Donc, le système-agi qui gère les affaires publiques, ilaq ad yili. I wakken Sidi Ṛebbi di leḥkma-ines, isers-d acu neqqar l'ordre. L'ordre universel, l'ordre mondial. Donc, andi tella lqaɛa, andi yella ugdud, Sidi Ṛebbi yeḥkem fell-as. D netta i d-yessersen les autorités. Akken ma bɣunt ilad, ma d-neɣ di Romains 13, ak-yeqqar, toute autorité vient de Dieu. Ulac leḥkem yellan di ddunit ur neffiɣ ara i ufus n Sidi Ṛebbi. Dɣa acuɣer i t-id-yessers Sidi Ṛebbi? Ṛebbi yessers-it-id i wakken l'ordre ad yili, i wakken ad qehren cceṛ, u ad ḍefren lxir. Ɣef wannect-agi i t-id-yessers Sidi Ṛebbi di lḥekma-ines. Yal l'autorité yellan di ddunit, ilaq ad texdem lxir, ad terwel i cceṛ. U dɣa mi ara texdem lxir, akk les citoyens yettɛicen di tmurt-nni neɣ di umkan anda tella iḥekmen les autorités-agi, ad ɛicen di lehna. Tagi am akken d iswi amezwaru, la politique. Donc, gérer les affaires publiques pour que tout le monde vive en paix. Donc, ulac ayen n diri di la politique. Tfehmeḍ? Xaṭer Sidi Ṛebbi i tt-yebɣan. Mačči d ayen ur yebɣi ara Sidi Ṛebbi. Xaṭer yebɣa i wakken ad yili l'ordre di le monde. Tagi d tikti, un bémol i bɣiɣ ad d-xedmeɣ. Tis snat, nekkni d imasiḥiyen, ilaq ad nili soumis aux autorités. Hein? Axaṭer l'autorité-agi Sidi Ṛebbi i tt-id-yefkan. Lwajeb-nneɣ ad neẓẓal i wakken Ṛebbi ad sen-d-yefk lḥekma. Acu d-nenna tazwara? Les affaires publiques, gérer les affaires publiques. Dɣa les affaires publiques-nni, aṭas n yimdanen i yettɛicen di tmurt. Ilaq yal yiwen ad yaf iman-is. Yal yiwen ad iɛic am akken ad iḥuss dagi d tamurt-is, ad yefreḥ. I wakken ad yefreḥ, ilaq imḍebbren, amek i qqaren, ils vont essayer d'aménager tout le monde pour que chacun vive en paix. Donc, ilaq ad neẓẓal ɣef wid iḥekmen, i wakken Ṛebbi ad sen-d-yefk lḥekma, ad ḥekmen s lḥeqq. Ad ḥekmen s wayen ara d-yawin lehna i tmurt ɣer zdat. S wayen ara yesferḥen tamurt, neɣ s wayen ara yettdéveloppin, akken i qqaren en français. Tagi d tineqqiḍt tamezwarut deg uxemmim amasiḥi. Tis tlata, bɣiɣ ad d-iniɣ belli est-ce que amasiḥi yezmer ad yexdem la politique? Amasiḥi, tant que ur yessexlaḍ ara lumuṛ, yezmer ad yili d lmir n yiwet n temdint. Yezmer ad yili d lqaḍi di yiwet n temdint. Yezmer ad yili d président de la République. Tfehmeḍ? Xaṭer d lxedma-ines, c'est un métier, am wiyaḍ. Acu kan, ma ad d-yas ar tmezgida, tamezgida, d acu, menhu d le centre-ines tamezgida? D Lmasiḥ. Di tmezgida, d awal Ṛebbi d le centre-ines. Di tmezgida, d agdud n Sidi Ṛebbi i d-yennejmaɛen i wakken ad yeɛbed Illu. Ad yeɛbed Sidi Ṛebbi ifazen iɛeddan akk. Iɛedda-d di tsertit-agi. Donc, Sidi Ṛebbi nnig n tsertit. Mi ara d-nas ɣer tmezgida, ad nseǧǧed zdat-s. Akken nebɣu ilint les convictions-nneɣ n tsertit, nettekki ɣer wihin, neɣ nettekki ɣer wihin, mi ara d-nas ɣer tmezgida, nekkni d arraw n Sidi Ṛebbi. Voilà, dagi d tiktiwin i bɣiɣ ad d-ǧǧeɣ, laqent ad tent-nsel seg wawal Ṛebbi. Amin. Pourvu qu'amdan ad ixdem leḥwayeǧ zdat Ṛebbi. Ad nɛeddi srid ar gma Nunur, ad nekfu tadwilt-agi, ad wen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ar tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Atan usawaḍ ar ɣur-k ihi, a gma Nunur. Tanemmirt a gma Racid. La leçon-yi qqareɣ-as, ur ttnadiɣ ayla n ddunit. Bɣiɣ kan Ṛebbi ad k-ɛebdeɣ. Amin. Ur ttnadiɣ ayla n ddunit, bɣiɣ kan Ṛebbi ad k-ɛebdeɣ. Yid-k ul-iw yettaf talwit, i yefṛeḥ ma k-id-bedreɣ. Acḥal i yeɛziz yisem-ik, ul-iw i kečč i t-muddeɣ. Acḥal ɛlay lqedr-ik, tamuɣli-w ɣur-k ad tt-rreɣ. Ur d-cliɛeɣ di ddunit, ayen bɣiɣ ɣur-k i t-ttafeɣ. Ur d-cliɛeɣ di ddunit, ayen bɣiɣ ɣur-k i t-ttafeɣ. Ur ttnadiɣ ayla n ddunit, bɣiɣ kan Ṛebbi ad k-ɛebdeɣ. Yid-k ul-iw yettaf talwit, i yefṛeḥ ma k-id-bedreɣ. Ad aseɣ ɣer uxxam-ik, s usfugel ara k-ɛeḍmeɣ. Ad sleɣ i wawal-ik, s ccnawi ara k-ḥemdeɣ. Gar-aneɣ ṛṛuḥ-ik telliḍ, s tezmert tazmert-ik ad ččeɣ. Timezgida tettḥemmid-ik, nefreḥ telliḍ gar-aneɣ. Ur ttnadiɣ ayla n ddunit, bɣiɣ kan Ṛebbi ad k-ɛebdeɣ. Yid-k ul-iw yettaf talwit, i yefreḥ ma k-id-bedreɣ. Ya acḥal i yeɛziz yisem-ik, ul-iw i kečč i t-muddeɣ. Ya acḥal ɛlay leqder-ik, tamuɣli-w ɣur-k ad tt-rreɣ. Ya acḥal i yeɛziz yisem-ik, ul-iw i kečč i t-muddeɣ. Ya acḥal ɛlay leqder-ik, tamuɣli-w ɣur-k ad tt-rreɣ.